Ñawpaqmanmi shamunchik ñukanchik huchata pichankapaq. Qampa ñawpaqpi huchallishkanchik rikushkawanpish yuyashkawanpish. Qampa ñawpaqpi huchallishkanchik rikushkawanpish yuyashkawanpish. Sí, Señor. Aleluya, aleluya. Ñukanchikta kuyan Levanta la mano, dile al Señor, cuida a Dios. Llakirishkami shamunchik ñukanchikta kuyan Dioslla llakirishpami shamunchik tukuy huchata mayllawan. Levanta la mano al cielo, dile Señor, yo vine por ti, Jesús. Espíritu de Dios, fluye. Ese corazón, esa mente, Dios. Santo Jesús. Precioso. Dile, iglesia, en esta noche. Millay ñukaman shamukpi ama sakiwaychu Dioslla. Dile, levanta esa voz, reconoce, dile al Señor. Ama sakiwaychu Dioslla. Qampa makipi chariway. Dile, Kay Amado pachapi Santo. kawsana uraskama. Qampa makipi chariway. Kay pachapi kawsana uraskama. Hay pacha huaca y problema, pero dile a Dios, ten en tus brazos, Padre. Ñukanchikta kuyan Dioslla. Llakirishpami shamunchik. Ñukanchikta kuyan. Llora si tienes que llorar. Llakirishpami Grita si puedes gritar, dile al Señor. Tukuy huchata mayllaway. Mushuq chuya shunquta ruray. Tukuy huchata mayllaway. Mushuq chuya shunquta ruray. Ay, ay, papito. Sinanishpa hermana iglesia. Soberano que tú eres, Señor. Faltas y falencias, Dios. Shunqu pakirishpa mañani. Ñuka mañashkata. Chasnami, iglesia, Señor. Shunqu pakirishpa mañani. Ñuka mañashkata. Señor Dios de la gloria. Qampa espíritu. Amado Espíritu Santo, fluye. Lo que necesitamos, Dios, en esta noche para la vida y por siempre. Qampa espirituwan pushanki. Allita rurashpa kawsankapaq. Ari shinata iglesia. Ñukanchikta kuyan Dioslla. Llakirishpami shamunchik. Ñukanchikta kuyan Dioslla. Llakirishpami shamunchik. Tukuy huchata mayllaway. Mushuq chuya shunquta ruray. Dile iglesia, dile a Tukuy Dios. huchata Mushuq shunquta maylaway. ruray, mushuq yuyayta ruray, Señor. Mushuq chuya shunquta ruray. Oh, Jesús de Nazaret. Los que lloran, los que derraman esa lágrima. Por sed de hambre de justicia, dice. Solo puedes llorar porque estás con ese corazón sensible. No estás con ese corazón de piedra. Tienes ese amor al Padre. Y allá kuyasqamanta. Mana waqakunkiqa, mikuna illaymanta, churana illaymanta, sino por la presencia del Rey Todopoderoso. Dígale a Dios, yo necesito más. Dígale al Señor, yo necesito tu palabra. Si tú verdaderamente veniste por la palabra, recíbalo la palabra. Bendito Dios, bendito Padre. Kay sumaq tutaka, ama ñukanchik munashkalayasha. Papito lindo, de costumbre o por religión, sino más bien en espíritu. Padre, este ministerio quede, Señor, con ese ánimo, con ese gozo, con un abrazo, ese abrazo, Señor, de su amor bendito.